ddod at y gan weitha, a mae'n anodd o hyd yn dydi i ddewis can i ddarfod efo hi. Ond, mi da ni ar ddall bod yna rhywun wedi ffonio i fewn hydw o rwla i ofyn i ni gan Tony Jones. Tony Jones os mae iechyd. Yn un hanner o Tony Galoma. Ac, da chi'n gwybod, do'n i ddim yn gwybod tan nath rhywun deitha fi chydig wythnos yn ôl bod ti'n hanner can mlynedd ers i Tony Galoma ddechrau canu. Ydych wel? Da ni am ddarfod efo un o ganeuon Tony Galoma a dwi'n gwybod na fysa Ren Tom Jones ddim yn meindio cos mae'n gymryd ni. Da ni am ddarfod yn noson, ymunwch efo ni os da chi am, pam ddim. Lloyd dim yn ôl i Gymru. Diolch yn fawr.